selanjutnya, yakni mauidhah hasanah sekaligus doa yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Abdul Mun'im Syadili. Dumateng panjenenganipun dipun sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi anwa'in ni'am allati la tuhsa. Ahmaduhu hamda man ya'lamu annahu lam yazal wa la yazalu bi jami'il mahamidi jadira. Wa asta'inuhu isti'anata man la yamliku li nafsihi naf'an wa la darra. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ukabbiruhu takbira. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu المبعوث بشيرا ونذيرا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد نبي غفر الله ما تقدم من ذنبه وما تأخر وعلى آله وأصحابه الذين أذهب الله عن الرجس وطهرهم تطهيرا وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, dumateng para alim, para ulama, dumateng para sepuh bini sepuh, khususipun dumateng Kiai Haji Marzuki Mustamar, dumateng Ibu Nyai Atibah Gus Khosi Bahrawi, dumateng sedaya para wali santri, lan dumateng para hadirin, para rawuh, para undangan ingkang mugi-mugi sedaya tansah pinangan rahmat sing Allah Subhanahu wa taala. Sepindah sumangga sedaya ngaturaken syukur mateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kanthi nikmat rahmat inayahipun Gusti Allah siang menika saged kempal wonten majelis ingkang penuh berkah menika, majelis ingkang pundi kita nglampahi pinten-pinten ibadah ingkang mulya, wonten majelis ingkang dipun waos pinten-pinten khatmul Quran. Mugi-mugi keberkahan majelis menika mengantarkan kita termasuk yang dengan berjalan di atas jalan Al-Quran sehingga kita tansah asal ridho sing Allah Subhanahu wa taala. Sholawat salam semoga kita aturaken dumateng uswah kita, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng syafaatipun. Mugi-mugi anggen kita tansah ngurip-ngurip sunahipun Kanjeng Nabi, kita meneladani akhlak-akhlak mulia beliau, kita perjuangkan agama beliau, kita ikuti ajaran beliau, kita pantas pun anggap menjadi umatipun, dan kita makin termasuk min ahli syafaatih. Bingah sangat saged suwat dumateng Bu Nyai Atibah, mungkin dalu kepingin teng mriki. Alhamdulillah saged kelaksanan kelepresan kathah bocah-bocah ingkang dipun hatami. Setunggal mawon ingkang hatam dipun dawuhaken, idza khatamal abdul Quran shalla alaihi situna alfa malakin. Ad-Dailami dipun dawuhaken, kalau ada seorang hamba menghatamkan Al-Quran maka bersolawat kepadanya 60.000 malaikat. Nek tiyang gangsal ping pinten 60.000 pinten malaikat. Insyaallah keberkahan rahmat ingkang wonten siang menika sangat kata sangat mugi kita asal keberkahan Al-Quran menika. Dipun dawuhaken wonten surat Yunus, wonten satu-satunya perintah dalam Al-Quran kita dipun perintah untuk bergembira. Iki mboten wonten perintah, kita iki dipun perintah untuk bergembira. Ya menika Allah dawuh, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Katakanlah wahai Muhammad, dengan fadl Allah yaitu Al-Quran, wa bi rahmatihi, dan dengan rahmat Allah terutusnya Nabi Muhammad, maka dengan itu bergembiralah kalian semua, karena itu lebih bagus dari apapun yang mereka kumpulkan. Dunya saisine iki kalah kali dua kenikmatan menika. Kenikmatan pertama, kita sampun dipun dadosaken dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Niki kenikmatan kang luar biasa. Dipun doaken wonten Habib Ali Al-Habsyi dawuhaken, fali rabbi kullu hamdin jalla ayyahsurahul ad idhabana biwujudil Mustafal Hadi Muhammad. Untuk Tuhanku segala macam pujian,
yang terlalu agung untuk dibatasi dengan hitungan. Karena Allah sudah menganugerahkan kepada kita semua dengan wujudnya seorang nabi pilihan pemberi petunjuk, yaitu Nabi Muhammad. Niki kita sampun dipun golongaken dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Musa itu ndonga terus. Nabi Musa ndonga, Allahumma ja'alni min ummati Muhammad. Ya Allah, jadikan aku termasuk umatnya Nabi Muhammad. Niku Nabi Musa sing ndonga, mboten keturutan. Kula panjenengan mboten nate ndonga mboten belas. Dilalah kita niki sampun dipun dadekaken Gusti Allah dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Ngeten menika kita sampun dipun dadosaken umat Kanjeng Nabi Muhammad, ampun ngantos kita mangke iki mboten dipun akui menjadi umatnya. Sampun dipun pilih Gusti Allah dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad, tapi teng akhirat Nabi mengatakan kamu bukan umatku. Contohnya Nabi niki dawuh, laisa minna man lam yahtamma bi amril muslimin. Tidak termasuk umatku orang yang tidak peduli pada urusan kaum muslimin. Sing penting aku iso mangan, iso nyekolahno anak-anakku, iso mondokno anak-anakku, masalah tangga gak iso mangan, urusane tanggaku dhewe. Orang seperti itu meskipun ibadahnya kathah, hajine ping balak-balik, umrohe ping balak-balik, tapi tidak pernah mau peduli pada urusan kaum muslimin, makin niki masih jadi umatnya Nabi Muhammad, tapi mboten dipun akui menjadi umatnya Nabi Muhammad. Dan menika sebagai bentuk syukur kita atas umatipun Kanjeng Nabi Muhammad, monggo kita cintai Nabi Muhammad. Dipun dawaken adibu auladakum ala thalathi khisalin, hubbin nabi wa hubbi ahli baitihi wa qiraatil Quran. Bukan alimu to mriki, bukan ajari anak mboten, tapi adabkanlah anak-anakmu. Di adab yang luar biasa penting. Ada 3 hal nggih menika, buatlah anak-anak ini punya adab untuk cinta dumateng Kanjeng Nabi Muhammad. Nek wong cinta niku kepengin nirokno, apa ditiru. Kados lare nom-nom niki biyen iku tiyang damel celana nek bolong jebule isin metu niki. Saiki malah dibolongi. Kanten napa? Wong sing dicintai niki dengkule dibolongi. Nah, niku wong niru wong tiyang niku cinta mesti akan berusaha untuk meniru siapa yang dicintai. Nah, kita niki cinta dumateng Kanjeng Nabi Muhammad, kita akan berusaha meneladani akhlak-akhlak mulianya Nabi Muhammad. Ingkang nomor kalih wa hubbi ahli baitihi. Kita pun diperintahkan untuk mengadabkan anak-anak kita untuk cinta dumateng ahli baitnya Rasulullah. Niki menika anak putune Rasulullah. Niki pun ngantos lek kita ngaku cinta dumateng Kanjeng Nabi, nggih kudu mencintai anak putune Kanjeng Nabi. Aku cinta dengan Kanjeng Nabi, tapi mboten seneng teng habaib, mboten seneng teng anak putune Rasulullah. Niki jenengan mawon nek gadah putra, jenengan sayangi putra niku kok disayang-sayang wong liya itu dia seneng napa mboten? Anake disayang-sayang wong liya niki, kita niki seneng. Sama Nabi itu punya anak cucu, niki kita mencintai mereka. Itu adab kita dumateng Kanjeng Nabi. Nomor 3 wa qiraatil Quran. Itu adab, mboten pinter maca Quran mboten, tapi beradab di dalam membaca Al-Qur'an. Niki nek kita cinta dumateng Kanjeng Nabi, niki nikmat yang pertama. Nikmat kedua ingkang kita dipun perintahkan bergembira nggih menika kita niki sampun dipun paringi kitab suci Al-Qur'an. Al-Qur'an niki luar biasa. Lek tiyang sik dereng percaya dumateng Al-Qur'an niki wonten teng surat Al-Muddathir niki dipun critakaken wonten tiyang namine Al-Walid ibnil Mughirah. Al-Walid ibnil Mughirah niki sampun emeh mlebu Islam, sik meh tok tapi mboten sida mlebu Islam. Ketika turun surat Ghafir, Hamid tanzilul kitabi minallahil azizil alim, ghafiril dhanbi wa qabilit tawbi syadidil iqabi lidh-dhawl, la ilaha illa huwa ilaihil masir. Pas turun ayat itu, Nabi membaca ayat itu di sekitar Ka'bah. Dipun waos ayat itu, ternyata ada yang mencuri dengar. Ternyata Nabi semerap, ada Walid ibn itu ngerungokno dengan mencuri-curi.
Semakin dia mendengarkan ayat niki, dia semakin terpukau, terpesona. Begitu indahnya. Nabi ngertos dibaleni malih. Ngantos akhirnya Walid niki ngabari teng kaumnya. Baru saja saya dengarkan sebuah kalam. Yang kalam ini tidak mungkin buatan manusia. Tidak pernah di orang-orang yang awal-awal, tidak pernah di orang yang akhir-akhir. Begitu indah kalimat ini, saya yakin itu bukan buatan Muhammad. Pun meh Islam niki. Cuma wonten niki wonten gadah kanca sing pinter namanya Abu Jahal. Pinter tapi jenenge Abu Jahal, bapakne bodoh nih. Abu Jahal niki tahu kalau ada orang itu sudah diliputi dengan kesombongan, maka dia akan tertutup dari hidayahnya Allah. Makanya lek kita muni pinter-pinteran, sak pinter-pinter wong sik pinteran iblis. Iblis paling pinter. Cuma kelihatan iblis niki sombong, akhiripun ditutup dari hidayah, dilaknat Allah selama-lamanya. Iki akhiripun terus si Abu Jahal. Aku melas sama niki kok di napa jenenge dipancing sombongnya, keluar sombongnya. Maka dipun ceritakan wonten surat Al-Muddathir. Innahu kana li ayatina 'anida sa'urhiquhu sa'uda. Niki innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar thumma qutila kaifa qaddar thumma nadhar thumma 'abasa wa basar thumma adbara wastakbar. Kesimpulannya Al-Walid niki ketika kalau mikir-mikir Quran ini siapa kenapa, maka kesimpulan dia berpikir dan mengatakan napa, in hadza illa qaulul bashar. Dia mengatakan tidaklah Quran ini kecuali hanya ucapan seorang anak manusia. Pun meh Islam ki boten situ. Dia mengatakan napa, Quran adalah sihir yang memperdalam dan Quran tidak lebih adalah ucapan dari seorang anak manusia. Maka Allah mengancam sauslihi saqar. Maka Allah akan memasukkan sinten Al-Walid ibn Mughirah ke dalam neraka Saqar. Sing antik ini Allah dawuh alaiha tis'ata asyar. Di atas neraka Saqar ini ada 19 orang malaikat. Niku sing antik kok ana wonten 19 barang. Maka ketika ada 19 niki Allah dawuh di ayat berikutnya. Wa ma ja'alna ashaban nari illa malaikah wa ma ja'alna 'iddatahum illa fitnatan lil ladzina kafaru liyastayqina alladhina utul kitab wa yazdada alladhina amanu imana wa la yartaba alladhina utul kitab. Al-ayah, dua ayat ini. Niki Allah mengatakan saya tidak menjadikan bilangan 19 tadi kecuali untuk menjadi fitnah bagi orang-orang kafir. Kemudian liyastayqinal ladzina utul kitab, agar orang-orang ahli kitab mencari keyakinan dengan kebenaran Al-Quran. Wa yazdadal ladzina amanu imana, orang-orang yang beriman semakin bertambah imannya. Di mana kita temukan ini? Dengan angka 19 ini orang-orang ahli kitab akan mencari keyakinan dengan kebenaran Al-Quran. Tiang sing beriman, imannya tambah imannya. Ternyata niki melihat mukjizat Al-Quran gak usah sampai 30 juz. Maca bismillahirrahmanirrahim sudah terlihat mukjizat Al-Quran. Sing kersa ngitung bismillahirrahmanirrahim hurufnya ada berapa? Wonten 19. Anehnya nek jenengan ningali surat Al-Alaq, Iqra bismi rabbika wonten bak wonten hamzah wasole nggih. Bismillah bak langsung sin. Maka itu dihitung bak sin mim alif lam lam ha ila akhiri, maka jumlah bismillahirrahmanirrahim ada 19. Jumlah surat dalam Al-Quran ada 114. Itu bisa dibagi dengan angka 19. Wonten sing kober ngitung, hitung bak itu kan dihitung kabeh. Niku saged dibagi angka 19.
Lafat ismun iki wonten 57, bisa dibagi dengan angka 19. Lafat Allah, lafat Ar-Rahman, lafat Ar-Rahim, masing-masing semua niki saged dibagi dengan angka 19. Sing antik jumlah surat dalam Al-Qur'an 114. Nggih, niku bisa dibagi dengan angka 19. Jumlah Bismillahirrahmanirrahim berarti wonten pinten suratnya 114. Niki jumlah Bismillahirrahmanirrahim wonten 113. Nah di surat Taubah mboten angsal maca bismillah. Ternyata yang hilang di surat At-Taubah niki diijoli. Teng surat Naml wonten 2 bismillah. Teng tengah-tengah Allah dawuh innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Tetap 114 dan itu bisa bagi dengan angka 19. Pun maca bismillahirrahmanirrahim wonten mawon niki sudah terlihat mukjizat agungnya Al-Qur'an yang tidak mungkin itu buatan dari manusia. Nah, Allah turunkan Al-Qur'an niki ada beberapa fungsi. Fungsi pertama Allah turunkan Al-Qur'an niki pertama sebagai petunjuk bagi manusia. Dipun misalaken, dipun umpamaaken Al-Qur'an bagi manusia itu seperti peta perjalanan bagi seorang musafir yang badhe lunga mboten semerap tujuane, tidak tahu arahnya, mboten semerap carane lunga teng mriku, maka diberikan peta perjalanan. Peta perjalanan iki wonten tulisane teng lebet, ini jalan sing enak, lek liwat kono selamat, dan lek liwat jalan iki kamu akan ketemu bahaya, pun ditunjukkan sedaya. Tapi wonten tiyang niku wonten peta perjalanan dipun sak budal lunga gak diwaca blas. Kira-kira nyampe napa mboten? Wonten tiyang niki wonten peta perjalanan diwaca tapi gak paham. Mboten takon. Terus budal kesasar napa mboten? Lah sing mboten kesasar niki orang itu baca dan memahami arti dari peta itu, atau kalau dia tidak paham dia mau bertanya kepada yang paham, akan sampai kepada tujuan. Niku tujuan Al-Qur'an. Tujuan kedua, Quran iki dipun turunaken dumateng umat Muhammad niki sebagai sarana untuk dialog dengan Allah Subhanahu wa taala. Nabi dawuh, "Man arada ayyatakallama ma'a rabbih falyaqra'il Qur'an." Barang siapa kepingin untuk berdialog dengan Tuhannya, maka bacalah Al-Qur'an. Monggo dipun bandingaken. Nabi Musa ini badhe angsal dawuh sing Gusti Allah niku nunggoni janji 40 hari 40 malam. Wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi 'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 lailah. Niku Nabi Musa. Krana saking senengi angsal kalam budi Gusti Allah. Ketika Allah niki dawuh dumateng Nabi Musa, "Wa ma tilka biyaminika ya Musa." Allah ndang apa itu di tangan kanan kamu wahai Nabi Musa. Saja Nabi Musa cukup jawab niki tongkat ya Allah ngoten. Tapi Nabi Musa jawabnya dawa. Nabi Musa jawab, "Qala hiya 'ashaya atawakka'u 'alayha wa ahushu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra." Nabi Musa dawuh matur Gusti Allah, niki tongkat kula ya Allah. Kula damel tekenan nek kula niki melampah. Kula damel mendhet daun-daun di pohon untuk kambing-kambing saya. Terus wedhus disebut mriki. Dan saya masih punya banyak hajat dengan tongkat ini. Dipanjang-panjangkan jawabnya karena apa? Talaggudan bi khitabillah. Nabi Musa merasakan nikmatnya, indahnya berdialog dengan Allah. Lah kita umat Muhammad sak waktu-waktu napa malih sing hafal Quran, sak waktu itu deres ketika itu kita sedang berdialog dengan Allah Subhanahu wa taala. Niku nikmatnya luar biasa. Ingkang berikutnya, Al-Qur'an dipun turunaken iki sebagai sarana menambah tambahan ibadah kita dumateng Gusti Allah. Nabi dawuh, "Afdhalu ibadati ummati tilawatul Qur'an." Paling utamanya ibadah umatku adalah membaca Al-Qur'an. Dipun dawaken, "Man qara'a al-Qur'an kataballahu lahu bikulli harfin hasanatan wal hasanatu bi asyri amsalha. La aqulu alif lam mim harfun lakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun."
Nabi dawuh, barang siapa membaca satu huruf dari Al-Quran, barang siapa membaca Al-Quran, maka Allah akan mencatat dari setiap hurufnya satu kebaikan, dan kebaikan dilipat gandakan menjadi 10 kebaikan. Sak huruf angsal sedoso. Dan Nabi dawuh, tidak saya katakan alif lam mim itu satu huruf, tidak, tapi alif itu huruf sendiri, lam huruf sendiri, mim huruf sendiri. Wonten maca alif lam mim, itu sudah 30 kebaikan didapatkan oleh umat Muhammad. Niki kata sangat atas dipun dawaken al-mahir bil Quran ma'as safaratil kiramil bararah walladzi yaqra'ul Quran wa yata'ta'u wa huwa 'alaihi syaqqun falahu ajrani. Menawi wonten tiyang ku mahir pinter maca Al-Qur'an, maka pangkate bareng kalih para malaikat sing mulya-mulya, malaikat yang menjadi duta-duta, malaikat menjadi yang baik-baik. Iku pangkate masih menungso krana mahir maca Quran dipun pangkataken dengan pangkatnya malaikat. Nek wonten tiyang maca Quran gratul-gratul, maca Quran iki wangel nyesukne nang tajwid dan makhrajnya, maka dia itu dapat 2 pahala. Nggih mboten? Berarti sing gratul kalau ganjaran mboten wonten. Yang macane gratul-gratul niki angsal 2 pahala. Maka dengan Al-Qur'an niki luar biasa. Kita niki meningkat ibadah kita dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Tetapi disayangkan banyak di antara umat Islam niki sakmake mboten pati peduli. Alhamdulillah iki pondok tahfidz semakin berkembang. Kathah tiang-tiang tokoh-tokoh ngantos wau Ki Haji Marzuki Mustamar putrane nggih sampun khatam Al-Qur'an. Niki luar biasa. Ngaten napa? Wonten hadis Muslim dipun dawuhaken. Innallaha yarfa'u bihadzal kitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Sesungguhnya Allah mengangkat dengan kitab suci Al-Qur'an beberapa kaum, dan sebaliknya Allah pun akan menjatuhkan dengan Al-Qur'an beberapa kaum yang lain. Iki ada di tangan kita. Niki kesempatan dengan Al-Qur'an niki kita diangkat derajatnya oleh Gusti Allah, ataukah justru akan dijatuhkan oleh Allah. Kados pundi Allah ngangkat derajatnya tiyang sing apal Qur'an. Kalau maca surat Ali Imran ngeten. Allah dawuh dalam surat Ali Imran. Inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran 'alal 'alamin. Allah tahu sesungguhnya Allah memilih Nabi Adam, memilih Nabi Nuh, keluarga Ibrahim dan keluarga Imran mengalahkan seluruh alam semesta. Niki ayat ini nek gak protes ngrenjel nang jero ati. Tapi nek protes Quran mboten saged dipun protes. Ini apa mboten? Napa ngrenjele kok tidak ada nama Nabi Muhammad dalam ayat ini? Kok Nabi Adam, Nabi Nuh, keluarga Imran, keluarga Ibrahim. Kok mboten wonten nama Nabi Muhammad? Maksud Nabi Muhammad kalah. Kita tahu Nabi Muhammad adalah khairul khalqi ajma'in. Maka ini ayat perlu ditafsiri. Ada 3 penafsiran teng ayat niki. Penafsiran pertama kados teng Jalalain niku alal alamina ay ala alami zamanihim. Maksudnya apa? Nabi Adam, Nabi Nuh, keluarga Ibrahim, keluarga Imran mengalahkan alam semesta di zaman beliau masing-masing. Mboten ngalahkan Nabi Muhammad. Tafsiran kedua, ada yang dakwakan tidak disebut nama Nabi Muhammad dalam ayat ini karena Nabi Muhammad sudah masuk dalam ala Ibrahim, keluarganya Nabi Ibrahim. Dan tafsiran ketiga ini sing hubungannya kali tiyang sing apal Quran. Ayat ini dipun tafsiri wonten surat Fatir. Dalam surat Fatir Allah dawuh, "Tsumma awrathna al-kitaba alladziina astafaina min 'ibadina." Kemudian saya wariskan kitab suci Al-Quran ini kepada orang-orang yang saya pilih dari hamba-hamba saya. Ini podo, wow innallaha astafa. Allah memilih Nabi Adam, Nabi Nuh, keluarga Ibrahim, keluarga Imran. Memiliki bahkan dinisbatkan pada dirinya Allah. Tsumma awrathnal kitabal ladzina astafaina. Kemudian saya wariskan kitab suci Al-Quran pada orang-orang yang hamba-hamba yang saya pilih. Artinya apa? Mereka para pewaris Al-Quran.
Tidak usah Nabi Muhammad kadon, cukup umat Muhammad yang mereka mewarisi Al-Quran niki dipun pangkataken dengan pangkatnya para nabi-nabinya Allah. Ini dipun doakan oleh hadis itu Nabi dawuh ulama'i ka'ambiyai Bani Israel. Ulama dari umatku seperti nabi-nabinya Bani Israel. Itu para pewaris Al-Quran. Maka bersyukur sangat tiang-tiang saged ngapalaken Al-Quran. Quran 30 juz dipun lebetaken wonten dadane. Tapi saniki nek badhe nglebetaken Quran teng dodo niki kados ketene dipun umpamaaken gadah mutiara, batu yang harganya mahal. Mau diwadahi nek wadai korek pantes napa mboten? Dilebokno ndek ranji panganan ndek dapur pantes napa mboten? Maka orang yang mau memasukkan Al-Quran dalam dadanya niki dipun perbaiki zahirnya. Niki cara lemarine itu dipun saini zahire. Nggih. Zahire kados pundi akhlake, kados pundi penampilane. Mboten pantes ngapal Quran rambute gondrong kaya artis, mboten pantes. Mungkin tiang wedok apal Quran mboten jilbaban nggih mboten pantes. Niki dipun tempatnya zahirnya dipun saini. Lan wadah niki manahipun dipun saini pun ngantos apal Quran tasih nggada sifat hasud. Yang apal Quran tasih nggada sifat riya, sifat ujub. Nah, itulah untuk ditempati Al-Quran. Terus sudah seperti itu, nikulah para pewaris Al-Quran yang menjadi orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa taala. Allah memuliakan orang yang hafal Quran sedang rupa ngantos mboten usah yang sing hafal Quran, yang sepone gak melok-melok niki. Wau sampun dipun aturaken santri kala wau. Nabi dawuh man qara'al Qur'an wa amila bima fihi albasallahu walidayhi tajan yaumal qiyamah dawuhu atwa'u min dawi syamsi fi buyutid dunya fama dhannukum biman amila bihi. Kalau ada seorang anak niki apal Quran, Quran ini kalau terjemah apal. Ini apa sebabnya? Nabi dawuh iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Cek padha karo lemburine qira'a jadi ashabi kan artinya wong sing apal Quran. Kalau ada seorang anak yang hafal Al-Quran dan dia mengamalkan isinya Al-Quran, itu yang penting. Bukan cukup hafal Quran tok. Hafal Quran, kemudian dia mengamalkan isinya Al-Quran, maka orang tuanya akan beri mahkota. Yang mahkota ini terangnya mengalahkan terangnya matahari di rumah-rumah dunia. Iku wong tuane nderek mulya. Ngantos saking mulyane niki dipun critakaken. Ada seorang pemuda niki matur dhateng Sufyan Ats-Tsauri. Wahai Sufyan Ats-Tsauri, kula niki saene budal perang napa budal ngaji Quran. Karena saya sebagai seorang pemuda ada kewajiban untuk wajib militer berangkat perang. Tapi kalau kepingin baca Al-Quran, maka Sufyan Ats-Tsauri dawuh budalo ngaji Al-Quran. Bukankah Rasul sudah bersabda khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah. Paling baiknya kamu semua adalah orang yang mau belajar Al-Quran dan mau mengajarkan Al-Quran. Iki mboten belajar tok. Makanya mboten nami mboten nidhamul ilm. Tiang niki lek golek ilmu ngapal Al-Quran niki mboten patos ilmu sing manfaat tok, tapi patos ilmu sing barokah. Napa ilmu sing barokah niki ilmune mboten mandheg teng awake dhewe. Angsal ilmu pinter tapi mboten saged mucalaken teng yang lidu itu mboten barokah jeneng. Ini kita punya ilmu ngajar murid kita, muridnya ngajar murid lagi ila yaumil qiyamah. Barokah sak pinten niku. Iku namanya ilmu ingkang barokah. Niki teng mondok dipun jaga, dipun dawuhaken ya marzuki wau. Barokah ilmu niku penting. Kados pundi angsal barokah. Nek kepengin asal barokah kedah urun khidmah teng pondok niki. Jadi nek kepengin pinter sing sregep, nek kepengin manfaat sing taat, nek kepengin barokah kudu gelem khidmah. Niku kuncine. Niki kemuliaan diberi Allah, tapi sakwangsulipun niki dengan kitab suci Al-Quran Allah akan menjatuhkan kaum yang lain. Bagaimana orang dijatuhkan dengan Al-Quran? Iki dipun ceritakan wonten surat Al-Furqan. Allah dawuh nyritakaken wadule Kanjeng Nabi dumateng Gusti Allah. Wonten surat Al-Furqan Allah dawuh wa qala ar-rasulu ya rabbi
قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Berkatalah Rasulullah, ya Rabb, wahai Tuhanku, sungguh kaumku telah menjadikan Al-Quran sebagai sesuatu yang diacuhkan. Dan ayat berikutnya Allah menjawab, wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wa kafaa bi rabbika hadiyan wa nasira. Demikianlah saya jadikan bagi tiap-tiap nabi musuh dari orang-orang yang suka berbuat dosa. Artinya nopo? Wong sing gak ngereken Al-Quran, wong sing mengacuhkan Al-Quran, mereka adalah musuh-musuhnya Nabi Muhammad. Wonten apa boten pangkat sing ndek malih dianggap musuh Nabi Muhammad. Masih sergap solawatan nang dia diparani. Sergap ziarah teng kuburan Kanjeng Nabi. Anake gak sama Quran gak susah belas. Lek anake gak ranking susah. Niki jenenge boten peduli. Quran gitu tumbas status di Islam tuku Quran, tapi tidak di mari sampai putukan gak tahu diwaca. Nah niki orang yang mengacuhkan Al-Quran niki dianggap musuh kanjeng Nabi. Allah menjatuhkan umat ini dengan Al-Quran. Makanya yang sepuh temriki sing anak yang ngapal Al-Quran, ya Allah bejo sangat niki anak-anake putra-putrane niki apal Quran teng donya, teng alam barzah ngantos wonten alam akhirat nyenengno wong tuane terus niki. Ngantos hitung-hitung ganjaran. Wonten hadis dari Abu Dzar iki dawuhaken Nabi dawuh julusu sa'atin fi talabil ilmi afdalu min alfi raqatin wa min alfi syuhudi janazatin wa min alfi iyadi maridin. Faqalu hatta min qiraatil Qur'an ya Rasulullah, qala hal yanfa'ul Qur'anu bi ghairi ilmin. Jadi duduk sebentar, lenggah sekedap mawon untuk mencari ilmu itu lebih utama daripada sholat 1000 rakaat. Lo yakin jenengan 100 yang betul kuat, 50 betul kuat, 10 yang betul wajib betul kuat. Niki lungguh sekedap ngeten niki sampun lebih utama daripada 1000 rakaat. Lebih utama daripada menghadiri 1000 jenazah, lebih utama daripada mengunjungi 1000 orang sakit. Sakmenten agenge sahabat bertanya, apa sampai mengalahkan bacaan Al-Quran wahai Rasulullah? Maka Nabi dawuh, apakah ada manfaatnya Al-Quran dengan tanpa ilmu? Nah niki kita pirsani putra-putra niki mantun subuh sampun lenggah julus fitolabil ilmi, mantun niki siang lenggah malih, sore dalu tidak pernah berhenti mereka itu untuk duduk dalam majelis fitolabil ilmi. Pinten ganjarannya saat dinten ganjarannya pinten. Iku lek sedina, lek seminggu pinten, sebulan pinten. Ganjarannya kagem sinten? Mboten mungkin namung kagem putrane mawon. Sing bandani mondok niku sinten, sing mondok niku sinten, jelas itu akan dapat bagian yang sama dari pahala-pahala dari putra-putranya. Niki jan nikmat ingkang sangat ageng sing Allah Subhanahu wa taala dipun kersakaken purun mondokaken putra lan putri niki dipun pondokaken dipun ngajekaken di samping membahagiakan teng donya teng alam barzah insyaallah akan membanggakan orang tuanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya angsal barokah sing Al-Qur'an, kehidupan kita senantiasa terbimbing dengan ajaran-ajaran Al-Qur'an sehingga kita sedaya termasuk yang ingkang angsal ridho sing Allah Subhanahu wa taala. Dan niku kang sekalian aturaken mugi-mugi bermanfaat maslahat dunya akhirah. Anggen kula matur kuwonten kirangipun nyuwun aku babeten akhir kalam ihdinas siratal mustaqim wallahu yuwaffiqul tariqal qaim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم لك الحمد شكرا ولك الملك وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا وأنت لم تزل لذلك أهلا يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كثير ويا صاحب كل فريد ويا توسل العسير عليك يسير اللهم بارك لنا في أولادنا وأهلنا واحفظهم ولا تضرهم وفقهم لطاعتك وارزقنا برهم بحق ربنا هب لنا من أزواجنا ذرياتنا قرة عين واجعلنا متقين إماما اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين وارزقنا الجنة بغير حساب اللهم اجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا اجتنابه اللهم يا الله ثبت إيماننا وسهل أمورنا
أمورنا وحصل مقاصدنا وبلغنا إليك يا الله. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة.